tina lungthim pha kanei uva, nalung katoh theina ding uvin, kadam kum sung u asim dan neihil uvin ati. Dam kum hi iti sim ding ham kati. 2017 in kum kipeng 18 hitan tin, hitia chu sim toutou ding ham? Ole, hoiche pen a sim diu ham? Tunin dam kum hi kisim, sim dan hi kisei le jong kanom le. Tunin kaven, upa nupi kijet te di kikhom u. Khangthah ho jong hi um leu kanom in ahi. Hichu lui, thina lui gal thu sei diu ahin. Thina lui gal hethei ding hi mi hi um ahi chu. Thina lui gal hi ngaito le hahsa jong kasa lheh jeng in tuni hin. Mihem in chihna lungthim pha anei lou le, thina lui gal lam ngaito thei ponte, Pathen in thu phatthei boh hen lang ong. Tuna hi, chi thupi tah chu. Mihem in akum dan akihet ngai chu. Assamese, kasun thusim sunpa khat in, nang sut chu kamun. Aman thusim history a sut hi bou in, atah vang hi poi. Ahivangin mihem in kum akihet khen theina hi. Chomcha nge cha asei nge. Thupi a lut masang uvin. Pathen in mihem hi agon te mong mong hi kum 40 bou ahi, ti chu. Kum 40 jong vang hi thu khat. Hung pehna kona kum 40 sung hi, nahung pehna kon kum 40 sung hi, anop min nom ve ta. Problem imacha umlou, inu ipa jong dam nalai chu. Tua khun ana kithi le nom lheh jeng ding ahi. Ahivangin, Pathen in mihem dingin kum 40 agong in, uicha hinkho khu kum 20 got pi chu. Uicha hinkho kum 20 got pi khu. Chuteng le sangan hinkho jong khu Pathen in kum 20 got pi. Muthong hinkho jong khu kum 20 got pi. Ahile, uicha khun khotin chot vel ding, lhai vel ding, buk, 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 ti le le jeng ding. Pathen koma tao. Pathen, sit teng. Hita kaham ham jeng ding. Kalunglel behseh jeng kum 20 neipe hinan. Kum 10 beh neiladoh pi tia tao ahi. Kum 10 ladoh pi a koi. Kum 40 changpa khun. Pathen, uicha hinkho naladoh kum 10 chu kei neipe ti chu. Tuta nadei hile kilah tan ti chu. Kum 40 bana kum 50 hinkho mang ho khun nave leu chun. Uicha hinkho kimang ahi bou chu. Upa nao lhang hon he diu kata. Bazar a thuso jong ve loi chel jeng ve ta. Buk, buk, buk teo lhai vel va khul. Bana jong he, kavet kit le. Kum 50 a kona kum 60 hinkho ho jong khu. Sangan hinkho kiti ho pu hi pu nei bou chu. Kum 50 a kum 60 sung khu insung vai kipoh chu. Damlou hahsat jong poh, neh le chah khoh jong poh, thu khoh la khoh jong kipoh ahi chu. Chu se khu poh le. Te se ho dom jong va tu na tuteu kata na kipoh uva lou na mo von na pho kit ding. Jong chum nalai. Pu hinkho chu. Sangan khu tao chu, Pathen. Lungset tah in kum 20 poh, kapoh poh jeng ding kadah thei pon, lungset in neiladoh pen kum 10 beh ti le, aladoh le. Kum 40 apepa, Pathen apepan. Pathen, kei neipe o, ti kit le, ti kit le. Kum 40, kum 50 le kum 60 kikah a mi ho hinkho hi. Sangan hinkho, pu na hinkho chu. Talang hi, kum 50 le kum 60 ho kikah a mi ho sese hi kavet le. Na insung tuna na um sot thei hi ve, talang ni la lam pe mata na kile kit diu. Na problem u chu, na kum dan chu kisim ta. Kisung a jong chu hinkho sim dan um jing jing na. Pachan vet diu. Ahile, muthong hinkho jong chu vet le. Muthong jong hi ganchai ganhing that lou chu. Thing chunga tou kui jam jam a muthong that, muthong sa thi kam nga kiti chu. Khu ve leu. Mi athi kam bou ne chu muthong hin. Ahile, tana. Bong thi kam, loi thi kam lou kum kum le muthong agenthei di. Muthong jong chun kum 20 Pathen neipeh hi apha lheh jeng nahi vangin iba kilo ding ham. Mi thasa ka nga nga jeng ka khop me kum 10 beh nei ladoh pen ati le. Ahilou le ka ladoh ta hai ati le. Mihem pa na thum kit ta pe kit ta chu. Ahile, 60 ma kona 70 ho chan ho hinkho hi, muthong hinkho hi tabou chu. Lai jong 60 ma kona 70 hi um chet chut ve ta. Ka mi a mi jong ka het thim chet chut. Amu ho akitup lou le na, bu ne va thei lou ding. Kil, kil, kil ding kit ve ta. Atu a, bazar a na che che le mu sa hon ne di chu. Chapang ho sang na ma ho jo hi pi leu chun thao nu yo cha, a chang tha bom pa chu. Chu. Ne the ju ka sei dan chu. Ya hi. Chihna lungthim pha ka nei uva na lung ka toh thei diu ka damsung kum sim dan nei hi lui na ti chu. Pathen a thu phatthei boh nang na. Tua jong ka la ve na kei jong hi 61 running kahi ta. 70 toh kikah lam khu. Nehona thaneina jong kanei talou ka insung uva khu. Lai dunga kong pen ti la kiu lamsah thim thim le. Bang bang hin ile ki na lai chu. Ahivang a ka gel gel le. Ka in uva khu alu me hon diu a, dal vok po hon diu a ti a khu. Ka mo nuam ka hon. Hi a chu na hon jeng tang ati lou le ka hon ngam talou ti chu. Muthong hinkho kipan ahi ta lem kati keu lungset um kakisah dan chu. Bang ho vang, amu te, atu te, mi ne pu bu kong a tun kine tang ati lou le. Bu chung a na koi tan ngai ti jeng a lungthim jeng bu hol hol. Muthong hinkho chu. Lai chihna lungthim pha. Na sangan, na uicha hinkho jong chun chihna Pathen thu na simdoh ding jing jeng a chu. Mo ho jong hi, kum 50 le kum 10, kum 40 le kum 50 kikah ho hin, chihna chihnau lungthim kihol to lang Pathen lungto ding ti ta. Na bol khel uva le, na tepu na chunga lhase ding, na tepi na chunga lhase ding. Kei vang a la na tua hi koi koi ham jong ka het soh deu jeng chu ngaisei lou ahi. Aman hiche hinkho aman lai ahi ti hi kimu hi ve jeng a chu. Iga kichihsah bol ji vang la chu. La hi, chihna lungthim pha ka nei uva na lung ka toh theina ding u hi. Ka damsung kum sim dan. 40 sung hon jong tuna khangthah ho ka hol na ti hi ti chu. Pathen in phat pha na pe lai uva ipi na bol ham, bol peh ding jeng jeng hilou tiu chu le. Volleyball beng ding jeng jeng hilou chu. Thina lui gal lam jong khu na het chet ngai a ka sei chu lam na chu teo. Hia chu tuna chihna lungthim pha i nei uva thina lui gal lam khu itobang ahi o ti hi tuna i concern. Na ga ngaito na chun aga hom ding. Hia tunin, thupi tah in ka gel in ahi. Hichun tunin, tuna hi thina lui gal hi tin ka kilhen jong ahipon, houbung lhen jong ahipon, insung mite hin ahin lhen uvin, hiche sei ding ahin, houbung lamkai ho jong chun, kei chun, kichapang tun thima, mi thusei hi ngai lele ding kati le, Pastor pa teni hin jong, houbung lamkai hon jong, deichom tah khat jong chu ila nei mi kasei doh lou ding vang ahi, kahung din mai mai jeng ahi. Pathen jong amahon phat eiga peh uva kahung din thei jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Van, thina lui gal isei ding uvin, Pathen lekhabu theng la sim ute. Nangho lungkham un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Ka Pa in a chenna in nom tamtah aume. Umlou hile najah uva kasei tah ahi ding ham? Aume, umlou ahile vang kasei lou ding ahi. Pathen in thu mat thei bou ahi lou ong. Umlou hile najah uva kasei tah ahi ding ham? Ajeh chu keima nangho ding sema che ding kahi. Chule nangho ding sema kache a ahile, keima umna a chu nangho jong na um theina diuva, keima hung kit ing ting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Pathen thu phattheiboh hen. Amen. Nangho lungkham un, Pathen tahsan un. Chule kei jong hi nei tahsan un. Nangho ding mun sema kache ding ahitah le, kasem jou teng kahin pui kit na dinga keima hung kit ing katin, nangho kahung pui diu ahi, katin. First Corinth bung 2 na chang 7 na, Pathen chih thu, thugil, thu ki-im, iloupina diuva, Pathen in vannoi leiset um masanga agot masah chu kasei jo jiu hi ahi. Pathen in thu phattheiboh hen lang. Pathen chih thu, thugil, thu ki-im, iloupina diuva, Mizo ten leilung pian ma ati. Leilung kisem masanga, lei van tham hom kisem masanga, Pathen thilgon hi mitheng Paul in kapiching, kaseidoh jiu, kaphondoh jiu ahi, ati. Tunin jong ingaito le, thina lui gal lam chu Pathen hin a-im jong hitam. Phatah in Pathen mi ngailutna thu hi kalah gel jing ahile, tuni hin jo tho lam pentah in, sihlou sunga lhou jing hon jong hetdoh diu katahsan jing pon ahi. Ajeh chu thugil, thu ki-im, ati khu gil ahi chu na. Pengthahna jong koi pon mo mu. Ka insung mi ho kangailu jeh a kasei chu. Ahile, asihlou sunga ho jong hin, behlim tho tho di kijep tep kijeng. Tong kajang plus dar pun. Chihna lou um hen lang, kikap hen lang, mun ching hoi hoi jing leu kati e, ti ho bang chu. Lo, sihlou sunga ho hin. Pathen thugil, thu ki-im, iloupina diuva, leilung kisemdoh masanga Pathen thilgon pa, thina lui gal gam khu ihetdoh diu hi tunin. O, Pathen in eihetsah leu kati e, Pathen loupina chang hen lang. Kihedoh ho vang hi, leigam a kijat chomna nei tauvinte, Pathen in thu phattheiboh hen. Amen. O, loupi kasa jin ahi, te ho. Thina lui gal lama ana um khu ipi ahi dem o, tuna insung mite hon aga dei leng hi. Thina lui gal lama khu ipi pi u ham? Tuna ipi um a isei kho diu ham? Tunin ngailut umtah sopite ho, leiset chung pumpi jong kati poi. India pumpi khopi minthang thang ho hung kache leu chun, kei jong kakham kham in kachena jong um in. Hiche gam ho a hi kache ahile, in hoilou pi kidang tah tah atam in ahi. Song 10 cheng, song 7, song 8, song 20 cheng a, in nasatah tah foundation kibol a, kisem ho khu. Tunin hiche lhang hoiya tuna, ini nu chungchang a hung khom ho hin, kideimo le hel hi chu na, hitobang in hoilou pi ho khu. Dei um dan dan. Ahivanga, ini hina ajo lou jeh a, kicha jou lou khu la. Dei um khu mai mai lou pi chu le. Siliguri dung anai pen dung jeng a jong kache a. In loupi ho kavet na te vang kalung na. Ahile sum kanei a, hiche ho tah hi India mi kahi jeh chun, aloupina lom lom e kati vanga, minute 5 ka umna ding jong kahet lou, keija ahilou jeh ahi. Keija hi hijongle sum le pai kanei a ahile, rent beh kape a kalo thei lou ham kati kit in ahi. House rent kape a kalo thei ding ham kati jongle, hiche pi khu ka ngaito le, lo kinom lheh hen lang sum phabep khat kinei jongle, a rent jong khu kape jou kit lou ding ahi jeh chun, kalung hi adong cheh cheh jeng ahi. House rent na jong umna thei jong hilou. Ahile, hiche pa na jong chu, lo kilo thei tah jong hile, kapao hetna jong atoh kit lou. Kamit nan jong, namit nan jong atoh kit lou. Hiche jeh a khu kave na hile, leigam thil a vang hin tunin, hiche leigam thil a ho kineppi um tah tah jeng ho jong khu la tuna hi, hiche mun a um ho hi achang ding a ding diu da ha. Achang ding a jong te, tupa Paolal hin, anei jep jeh hin, in pha kisah jou le te, adang vang ipi nei dong kati kihe tai. Imacha kilou chu la. Ahile tabang in loupi vannoi leiset a loupi tah tah, detdou tah tah in kisa ho jong khu ga ngaito te. Nei jou tah bang katin, lo jou tah bang katin, rent pe jou tah bang jong leng, phat khat le hung se kit nalai ding ahi na, hung se kit nalai ding. Repairing, ahilou le semphat kit ngai ding thotho ahi. Na kinep uva, keiho lo dinga, thina lui gal lama. John sut Kipana Thupha bung 14 na a isimdoh tau chu la. Hiche lai tah vang hi ivet teng le, leigam a hin kakong ma in lha jong leng Christa jal a kathi jong le kakipan Pathen thangvah in lang na. Acha lou mai chu. Aha kagoi jeng ji chu kei vang. He, nangho lungkham hih uvo, Pathen tahsan un, kei jong hi nei tahsan un. Keima nangho dinmun sema kache ding ahi. Nakhut na nasah khat ha, seti khat natoh ha, katoh ham na vete. Itoh um hel chu. Tulai a harang le jao jeng a jong khu, bazar mun a plot ho bang khu, a bhara ahilou le, eipi ham a leiman khu. Tulai vannoi leiset a leiman hahsat dan jong hi nasah chu. Hiche pi ho a jong kicha jou talou. Tuna tonsot a se thei talou ding thina lui gal lama um Pathen in ana koi khu. O, diga a ijat man hita de. Nachoh lel naseki jong lut lou, kaseki jong lut lou. O, Pathen thangvah in um hen. Ahilou jongle khom khat jong, ita khat jong kapolut thei jong hilou. Jesun man baitah a man beija. Nangho dinmun sema kache ahile, hiche gam a khu nalo theina diuva kahung pui kit ding nahiuve. O, hiche gam tah chu thina lui gal gam nom loupi tah a Pakai in eiho dinga eiga koi peh u tah hi. He, tunin kangaito, ninu, nanu, napiu jong hi seti khat jong atoh lou gam a jan a kona eiga dalha uva. O, hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin kangaito le, loupi kasa ji. Aman ijat pe ding ta, hiche gam a chu. Delhi, Bombay a in nom khat nabon nalo jou lou le. Tuna hiche gam lo theina dinga chu seki natoh ham. Makhai khat toh katoh ham. O, hilou in. Tunin Pakai in hiche gam chu thina lui gal gam nom chu eina gon peh uva thina lui hi. Tahsa le lhagao a kikhen ding hi lui hi chu. Jan muthim noiya kileng sot talou ding, potpi hoi a kihon teng le. O, hiche katahsa, natahsa chu vete potpi hoi chu. Iti ni teng kihong ding ham. Jan hin ininu, ahilou le nanu, napiu chu. O, jan hi jingkah a chu. Nidan gup vel, nidan nga vel a chu. Kotpi hoi kihong ahi chu. Kotpi hoi akihon teng le, ingaiteu kongkai muna eingah jing ho igamu diu chu. Ve tang o. Hiche gam chu kangaito le tuni, hiche thina lui gal a Pathen in khopi dettah eiga koipeh u chu. Mitheng Paul hin a vision a ana mu kit e, Pathen loupina chang hen lang. Ka leiset in u hi kiphelha jongle, lungkai muna. Ka leiset in u hi kiphelha jongle, khutna sah lou, tonsotna in nom kanei chu kahe uve, Pathen loupina chang hen lang. Tuna nangin nahet tai, tute ho. Houbung ja a lhagao thusei doh hi, nakhang nei chan in ngai hen, sopite ho. Tuna nakhang nanei a. Houbung ho ja a lhagao a thu kisei doh hi nakhang nei chan in ngai hen. Tuna hi, hiche nakhang chu tuna nangin nanei nam, sopite ho. Kangaito jing o, loupi kasa. Aloupina lom lom e, sopite. Hiche kon in tobang ka leiset in u hi kiphelha jongle, tonsotna khutna sah lou in det kanei nauve ti chu kahe uve. Tuna hi o, kei jong kaga ngaito le, hiche kahet hi. Hiche nahet lou ham, sopite ho. Nahet le vang, i leigam hi o, ngaito le. Hichun vahchoi la bol pon. Tisa lhumna kalsong peh a, meivom kaina cha chu khongai tiri ti mu tam tak lo mu bol ba yi tiri. Tisa lhumna kalsong peh a, meivom kaina khel a. Ahsi kaina chung peh a khun, a um e ka in u. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang. Tunin ka ngai. Nisa lhumna kalsong peh a, ahsi ho kaina khel a, meivom ho kaina khel gam a khu. Vete, ka in nom um e, Pathen in eigon ti, na in nom um ahilou ham. Khutna sah lou van in nom chu gotsa um kei ding a. Pathen le mithengte nachennau chu thina lui gal a um e. O, eiho ding. Tunin, U Thangkholun te ho ucha dinga jong hi um e chu. Na pengthah nau van. Na pengthah lou le um ding ahi ve ta. Ngai kei ka in ni nom lou ti. Akitei chan ngaito. Hiche thupi hi hoitah a na dei hen vang uva hi o. Pengthah na ngai. Na pengthah lou le, na ding hi deh lou ti. Nisa lhumna kalsong peh a, meivom kaina khel a, ahsi kaina khel gam a. Pathen in in nom diu gon chu. Thina lui gal. Pathen loupina chang hen lang, tunin ka ngaito le. Ponva hi kipo hen lang, kiche tou jeng ta le ka nom e. Tunin. Ka hinkho jong hi bei loi jeng hen lang. Hiche gam khopi chu kilhon lhung loi loi jeng le ka nom e. Tunin jan hin ni nou na che ta. Ngaito hin ka ngaito le van khopi a chun. Itobang bep in aloupi na lou kasa ta dem. Tuna eiho thilbol hi hin ven tin, ipi abol le de o, thilbol u tah khu. Nehsena tah jong einei uvinte. Ahivangin tuna hi, ka chena gam a hin ka tu ka chate le, ka insung ka phu ka chang ka khojol mite ho hung thei na diuvem ti hi, ini nou lungthim jong ahi ding ka tahsan Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun tunin ka lunggel a hi ka suhto chu Pathen loupina dingin kati in, tahsanna mit a ka ga vel le van khopi khu ka mu ji chu. Van khopi khu ka ga mu ji chu. Choi-atna, lal lukhuh kikhuh loi jong ka mu jin. Pathen loupina chang hen lang ong. Loupina lal lukhuh kikhuh ho jong khu ka ga mu ji chu. Mitheng po lal lukhuh, loupina lal lukhuh kikhuh hi ka mu jin. Ahilou jongle, sopite ho. Pasatna lal lukhuh kikhuh ding jong ka mu jin, missionary minthang ho khu. Hiche ho khu ka ga ngaito ji le o. Lei gam a um lai uva khu. Ling lukhuh khuh lou khat cha um pouve, Pathen thangvah in um hen lang. Polycarp, Church Father pa chu Christian kisugenthei lai jin. Ajep, ajep, ajep jeng uvin. Amaho jeng ho jeng jong chun athohna chu vet ngam lou chu. Father pu, na Christian hi hi hai jeng in lang withdraw kibol tan. Na thoh, na matah jong hi amahon jong ka ve ngam tapoi. O, Pathen loupina chang hen lang. He, na thi tah ba ding ahi jeng tai je, ati uvin ahi. Ahi jeng vangin. Father Polycarp chun ipi asei a. Hiche ho jal a hi keima kahin lo ding ahi ati, Pathen loupina chang hen lang. O. Tunin ngaito ji le kidang. Lei gam a ling lukhuh khuh lou hon van khopi a lal lukhuh akhuh hel diu. Tunin ka ngaito a. Thina lui gal gam jon ho dinmun hi tunin ka sei nom ahi. Thina lui gal gam nom ga jon ding ho tahsanna kalchoi nau gam. Tunin ka ven. Them thu seilouna gam ahi tapoi o. Israel mite ho chun lei Egypt gam a konin lei Canaan gam a ga jon uvin, sopite ho ve ti. Gamthip laipon bu noi a konin ka min jai on, ka gal dong e, lung aleng e, gel ding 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 ting. Gamthip laipon bu noi a konin ka min jai on, ka gal dong e ati. Pathen in thu phatthei boh hen lang o. Tuni hin insung ngailut tah te ho. Ahilou le ka u Thangkholun insung mite ho. Na ponbu gamthip lai sunga na ponbu hi hoi ham, lungset tah in nei vetsah thei diu ham? Na ponbu hi hoi ham? Itobang ham na ponbu hi? Kei ponbu cha jong ka kimu jin. Na ponbu hoi ham? Ponbu geiya gamthip noiya nung. Gamthip lai ponbu noiya konin ka min jai on, ka gal dong e. Gamthip lai ponbu noiya kona jai on kigal dong na gam. Pathen loupi chang hen lang. Sei um ka sei thei ji hi jeng. Tuna be sei. Gamthip lai ponbu noiya kona jai on kigal dong na gam hi ka vet le. Tuni i vetna ahile, sopite ho. Lhagao a hing nahiu le, lhagao in chon uve. Christa jal a thohna thoh pum pum a, thina lui gal gam hi jot nau gam hi ve te. Mitheng Paul, Rome khopi, Italy khopi a, achungchang thu atan ding uva hin, Rome sepai hon ahin kai tauvin, Rome khopi sunga chun ahung kijot jel jel jeng tauvin. Christian um chapang, Christian um kham kham ho cha jong hin, ana lamto in lamlen a ahin kai ding u chu amu uvin. Rome pon vom deh duh khat hi ahin choisah uvin. O, alenga ahin banpeh u chu. Alenga ahin banpeh uva. Ano? Alol atan teng uleh amai kanna ding tiu chu. O. Ana e chu te ho. Hiti jing laiya chu Christian nungah chapang cha khat hin pon bang le khat ana kichoi. Apon bang le kichai hi, mitheng Paul in avet. Boinu, napon neipe mo, napon neipe boi. Rom pon bang deh duh chu apai tan. Christian nungah nu pon bang le cha chu alenga kiban. Rom khopi khotolanga vadung long jing jeng scenery hoitah gam a chun apui lha tauve. O, hiche dinga chu mitheng Paul, nahi, nahi, na Pathen tahsan nei withdraw, kile ladoh kit tan. Hindu Christian kei tapoi ti hi seitan. Damsel a nakile doh kit ahitai. Hijeh chun chemlen jong aga vetsah uvin alol toh jong asuto jiuve. Ahi jeng jongin o, ka Pakai Jesu Christa hi ka dinga tonsot hinna eisempa ahi. Ka dinga asetna neocha jong kahepoi tuni. He, thina lui ga, gamnom aga mu jeng Pathen loupina chang hen lang na. Amaho chun kicha tange jeng inte tiu chu. Ajeh kha jeh, Rom sepai ho. Hin hitoh kason ahi ding ahin. Thi hi hamphatna hi Pathen thu phatthei boh hen lang na. He, ajeh, pon chu galauvin amai akan got u chu la, amai akan got u. Kajeh, kamai kan ngai poi. Jan muthim noiya kileng sot talou. Sot ti hoi ton. Hai, pon bang chu la. Ti hin abol tan. Akun tan. Kajeh kalol hi tamtam, tunin Christa ding. Hallelujah, Pathen thangvahna man lang. Tuna hi mitheng Paul luchang hi Pakai anga vatha a kitu masa ahi. He, kai, hallelujah, Pathen loupina chang hen lang. He, thina lui gal gam ga jon mite ho dinmun tah chu la. Kimelchih tan. Kamo seisei lou ti chu. Ahi la hi. Thina lui gal jon ho tah chu. Hitabang gam jona kei jong iti teng kache ding. Nitin jong hin kakhongai man pon ahi sopite. Thu jong kasei thei ji tapoi. Ahivanga hi kahinna katohdoh jeng ji bou ahi. Tunin he, ai. Kangaito le, o, thina lui gal gam ga jot chu le. La Jesu genthei um talou ding. Le tang o, o. Sa lhunna kal chung te a, meivom kaina chel a, si kaina chung te a hun le in bu sa. Ha? Hallelujah. Pathen. Bai. Pathen. Thina lui gal khel lama. Na in got sa, tuna nahet na, o, insung mite ho. Insunga in lang, leiset bang dalha. Thina lui gal gam, tunin. Alutna ding in, tonsot na se talou ding, kipitha talou. Preparing ngai lou ding. Kelngoi nou chu ava pang jeng in tin. Hiche gam tah ahi tunin. Tu mun a mo chang jong lutsoh na ding a. Kangaito jing. Kalungkham jing lheh ahi. Joseph, insung miten ajoh uvin. Midian kivei ho ajohsah uvin. O, Midian kivei hon, Egypt gam mi sepai lamkaipa Potiphar insunga asuh joh son uvin. Dangka 20 a 10 pungin ajoh son uvin. Aigupta gama genthei a suhlen vai nasatah a thoh in ahi. A uten, leiko ho ma selnauva konin aloidoh uvin. Midian kivei ho koma ajoh u. Vahchoi la abol in. Kapa toh kimuto thei leng kalungngaina jouse seisoh ta dinga ati. O, akitol ding ding in gollhang chapang melhoi donghil hoi kikei ta. Potiphar insunga, sepai le lamkaipa insunga, genthei hesoh athoh in. Achunga dan thilou a kibolna gam a kon in aphun poi, Pathen thangvah in um hen lang. Apinun ajonpi nom in, aman hiche jon le phah ho jouse jong abol nom pon. Christa atahsan jeh in, apan, a u te lah a kon in mitheng pol hi chan got chom khat agot peh hi ve ti. Sangkhol pol, adunga pol a sangkhol chul abol peh. A u te von lah lah a jong akikhen ahi. Tuna jong hi, o, nangma jong hi, hiche leiset gam mi ho lah a hi, vannoi mite toh nakikhen na ipi ham? Hoiham nasangkhol chul chu? Hoiham naponbu se dideh cha chu? O, lhang hoiya kaga che le, don louva kaga che le, hiche nu tah chu aponbu kamu. Eiga taopi in Pathen phattheibohna adon ho chu kaven. Ahiloule, jan hi, ini nu jong hi aponbu se dideh cha chu tunin jong isei doh. Angailut lou ding dol ho jong angailut thei aponbu chu Pathen loupina chang hen lang ong. Ngailut ding dol ngailu a khu dih ahi deh lou chu. Ngailut lou ding dol ngailu a khu. Chi khui khu Christian ho dinga thupi chu. Tuna aponbu cha chu ve te. Lhang hoi houbung a kaga che le, o, eina ngailut lou ding dol hin maljin kahi pon. Eina ngailut na tah chu iti bep jong eisah bol u hitam. Aponbu chu kahin mu chu, lhagao mi ahinau ponbu gam ahi jeh in Pathen loupina chang hen lang na. Aphun lam jong kahe pon, apha mama jeng in ahi kiti chu. Gamthip lai ponbu noiya konin kamin jaiya kaga. Joseph jong chu ga ve te. Dan dihlou tah a kibolna jong phun lou hela aponbu chu kipoh jing in Pathen loupina chang hen lang. Tunin ka ngaito, o, ka sei ngah jou lou ding, ka kigel ding. Ka hinna na pulou ji tapon e sopite ho. O, kum 7 sung sung kula ka um. Asangkhol chul aponbu cha chu ka ve. Songkul sunga jong mi phoh tahtah ho kidel a chamna sema hung pang jing aponbu chu Pathen loupina chang hen lang na. Tuna jong hi nang lah ve te, itobang a naponbu. Thina lui gal gam jon ho dinmun kasei ahi, Pathen loupina chang hen lang. Egypt gam a an neh ding hung tan. A u te ho, a pa te ho. Canaan gam hi Pathen in phatthei boh hilou. Abraham koma khoiju le bongnoi lonna gam ahi ati hilou. Apau Jacob in achate koma ibola kive to chel chu nahiu hia. Hita khu nom ham. Thuthang kaja hi o. Egypt gam a an neh um e ti kahe. Pathen loupina chang hen lang na. Khoiju le bongnoi lonna gam a chun kin lha le kilom lou chun la. Lhagao mi nei le het kiu jeng le. Ibola kive to chel chu nahiu ham, na u cha ho va. Thuthang kaja hi o, Egypt gam a an neh um e ti kajai, Pathen thangvah in um hen lang. Ipi jeh ham, Canaan gam a hin an neh um poi. Nomtah a lhagao mite thohna thoh lou hel a, thina lui gal gam jon ho, thohna thoh lou hel hon malsomna don lou ding Pathen loupina chang. O, a u te lah a kona kikai khen dudu a, Egypt gam a achamna hel a kipui pa jeh a khu, Egypt gam a an neh um jeh in Pathen thangvah in um hen lang na. Na thoh lou le, an neh na mu lou ding chu. Thina lui gal gam jon ho hin thohna bou thupi u chu. Hijeh chun, an neh toh a chena uva sopite toh hung kiheto kit nalai seh uvin. An neh chu ahin bol, aga kipoh jin. A u te lah jong hung kiphongdoh tan. A u ten aven u le, ajoh mang pau, najoh mang pau, nasom pau Joseph chu kahi, ati chu Pathen thangvah in man lang. Ale, a u te lah akicha mama jeng un Egypt gam a governor na ana tong tan. Mi loupi tah khat ana hi tan. Ipi bep eilo te diu vem o, tia agel jing lai uva chun. Vete, aman asei. Cheuvin lang napau jong gapuisuh tauvo. Napau dam nalai ham? Nache teng u jongle lampi dunga kinapa u nati nalai in sep aga bol peh nalai Pathen thangvah in man lang na. Ti chu ve ta. O, thina lui gal gam jon mite ho dinmun. Asei ta e, ibola mit hoilou, mai hoilou a kive tu ani. Keima hiche gam a hin eina joh mang un gel un lang. Pathen in mi tamtah kihinsona ding le, nangho kihinsona dinga hi, hiche gam a hi keima Pathen in eina sol masa ahi, ati Pathen thangvah in man lang. Tuni kangaito. Keiho kile vang, ipi nasei ve. Neina joh mang un namai kha teitei diu, thana nanga be diu hi ti di. Lockup ma be, nikhat be kikoi di. Ahivangin aman Pathen program a um in akisei lou tan Pathen thangvah in man lang na. Joseph jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Thina lui gal gam jon mite ho dinmun hi mang cheh, mang cheh, mang cheh in. Nitina gal dou jing ho hinkho hoilou pi chu. Eiho pi hoi thei dan dan. Gal muna kona hung doh ho khu pon chui chui jeng chu. Nitin in Satan gal toh kakidou jing e ti chu la bol pa. Tuna jong kaga vet le. David Pathen lenggam a alhacha len pen pa David jong hi kangaito chu. Thina lui gal gam aga jot hi o, loupi kasa jin. Achapa Absalom in adou hin. Khopi sung lang umna thei talou phat in thinglhang gam a jam tan. Ajam jing lai a hin ipi um ta. Saul insung mi agalte lah a Saul insung mi Simei hin nasatah in ana dou in, lamlen box cutting kiti in, ta lamlen sung aho jing lai a hin, sun chang noi in pon lu kikhu un, a insung mi ho toh ajam jing lai uva hin, Simei kiti pa hin ana samse tan ahi. Nangma David lengpa, napu Saul lenggam nagu a nangma lenga nakitun a, ati chu. Ven, nathilbol dihlou ho Pathen in nachunga phu alah ahitai le. Hiche jeh a hi tuna hi atin, leivui athe khum in, thingtum songbu ale lhah khum in, asamse, asamse jeng tan. Asepai ja lamkai Zeruiah chapa Abisai chun ipi asei em? Kapu lengpa le Pathen namlhen Israel te samse, samse jeng pa khu, neilhah ong tau ngu alu galang kate ati. David dinga kithopi phatah ahi. Ahivangin David in accept pon, asupport pon ahi, Pathen loupina chang hen lang. Zeruiah chapate tah hi ipi kabolpeh ding hiu ham? Hitia eisapsetna khu Pathen in atisah jong hi maithei ahi, ati chu. Loupina Pathen chang hen lang. Eiho vang insah in lang khat chu iti nau le. Amau in a la khulai len tam dom lang chu kimu tha jeng a chu. Kei in a hung tam, hung lut tam dom le, hamara support wala hai kiti a chu. Ei kithopi ho ahi kiti. Min bang tah a kithopi jeng ta jong. Zeruiah chapate tah kathei chimna lom lom ve, ibola chan a nei kithopi u ham? Pathen in atisah jong hi ve to. Kei jong mi chonse kei chu lem leng kahi le na. Ahivangin, ahilou tah jongle hiche ho jal a khu Pathen in kachonse de, eingaidam de ahi ti Pathen loupina chang hen. Tuna, ti chu, thina lui gal gam jon ho dinmun ahi, Pathen loupina chang hen lang. Nangin thina lui gal gam najot hi tin najot nai. Ahile napal peh jeng jong jeng am. Government a neh lou ding, chah lou ding. Insah inlhang kiduh a boltu naho jong hi dim deh louva. Thina lui gal gam najot le kahepoi. Duha thu toh, jon chih toh, jon le phah toh, thina lui gal gam jon mi ho chu ve te. Hijeh a hi tuni hin kaga ngaito ji chu o, loupi kasa ji. Katei huia sei sei jeng le sei lhum jeng mai thei chu nom, Pathen malsom. K. Minglin, L. Bethel Crusade pa thusim jong chu nahet diu katahsan. Lang hi K. Minglin na pengthah sah na gam jong. A crusade bol jing laiya, Aizawl khopi a. Thu asei jing laiya, stage chunga, sermon che jing a, camp tol kitol jing. Naosen mel suh thah til dih deh khat hung kipom luna. Hi najon ga hi, ahung kiti chu. Doha ahi chu. O, khongai sa, ani mai, he nao hi. Ati jong ta ve ta u. Hiche naosen hi lungset um tah ahi bou ve, ati mai thei chu. Ahile, a sermon pet tam ta chu la. Bible kichoi a, choi u se choi lhahna ding jong naosen apom ding toh chu puma borbat ta chu. Hiche jing laiya chu ve te. Vannoi a crusade na mihem jat jat hung ho kile gam tauva. Mi jouse hung nau gam te a sei ding chu K. Minglin chu mi pha ham kati le. Ajon ga ahi tiuvin ahin dong uvin ape u le. Aman jong kahi poi jong ati pon akisan jeng e. Ti chu focus ti kiti ta chu. Ahile ama hi kaga ngaito chu. Akoma houbung lamkai hon ipi ajo tauva. Nahi ahi jongle phaten seichen in la. Nahi lou hi jongle phaten seichen tang a. Na, ahilou chu ahai hilou chu. K. Minglin in jong ahilou, ahai hilou ti chu. Ahivanga Satan in ama a chu seisah nom thil thum anei. Kahi poi, ti ho chen thu na. Kahi poi. Kamcheng thum seisah nom. Sei talou ahi jeng. Iti dan a hita pi nom ham. Nahi ahi jongle seichen in lang. Nahi lou ahi jongle phaten seichen tang a. Abol dan khat thum hi dan. Pathen in engkim asei e. Pathen loupina chang hen lang na. Pathen in thil jouse ahe na. Pathen in thil jouse ahe nai. Loupi kasa e o, Pathen thangvah in um hen lang. Eiho kile vang, kei lou jem khat kahi chu e, tin ning. Tichun khat hung bol ten o, bu so lo hung kiching tili ven tin bol a kaso bol na titan su po jam hung ti diu dam chu. Ei pan u diam chu tam in tam ve. Ei jong chun tapa hi nge, jong nang mal mal hi kati de ve chu. Ahivanga chu. Thina lui gal gam ga jon mite ho dinmun chu kave. Pathen in engkim asei e. Pathen in thil jouse ahe nai ti. Pathen loupina chang hen lang o. Tuni jong ka ngaito nangin nati thei ding ba. Koi ham khat in na anou chau an se Bible le. Pathen in, Pathen thu thu tan ti jong chu nasei kha ding ham jong te. Koi chapa gam ham, koi in gam ham, ta ten se ba le kiti jong nam le mai jeng te. Hijeh a hi tuna hi ka ngaito chu o. Thina lui gal gam a um chu, ajeh uva isei tauve. In det in hoilou pi tah jeng hiche van khopi a chu o, ka ga ngaito. Kelngoi nou chu vah jing jeng ding. Lungdon kichat kisei talou ding ahi e, hiche gam a chu. Jan hin i neu te, sepi nanu te, sepi cha jong chu na, in na vui doh. Akha kem nit vet jeng tave. Ahivangin tunin van khopi a nungah melhoi tah ahi ta dingin Pathen thangvah in um hen lang na. Khamkim louna khovel kan ngai toh ngai lou vang, mitdel kan um toh lou vang. Jerusalem thar a chuan. Mitcho elbai um tapon te na. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Ka ga ngaito tu le. Mitcho el bai um tapon te, Jerusalem thah, Jerusalem thah chu. Hiche gam chu thina lui gal a khu um ahi. Tuna hi kei jong hi o, iti teng ka che thei ta dem ti hi ka kigel jin. Ka che kal ka ngal in nikhat nin ka pa LK Thadou in, Enlikul a um pa khun phone in bol in. Kei phone hi, ti khat hi, free call in, nop pen pen kihou thei ahi, ati. Pastor Seikhohen ni lou ham, ti, ni nge kahi kati. Amun, amun a in na thusei hi ka ngai in ka ja ji. Na thusei hi ajat chom, i nati ham, eiti in. Ipa, Pathen loupina dinga kasei, kabol jouse hi. Lha a a kabol hitai kati pi jo. Pathen thangvah man lang na. Ka insung maicham kasem jong lha nan kasem e. Houbung sunga thu kasei jong lha na kasei hitai. Ngaito. Leigam him him a hin kalung jong aum thei behseh tapon. Ka in neipi toh jong jan teng katou ji lhon in Pathen thu kasei khom ji lhon in. Ti jong khu. Ijemtin kei kana che masah jeng a hijongle kanung teng hung lhase hih in kati jin. O, Pathen thangvah man lang. Tunin kagel ji. Hepa, kabol ji ho hi boncha lha na kanei. Jerusalem thah a kache kal bou nga lele. Tilei gam thil a hin, imacha gel khoh ding jong kahepon. Pathen in chapa ni le chanu thum eipen. Amaho jong khamkham in, mi bang vang ahipouve, ahivang eicheng eidei tauve. Tuna kho kasah pen hi, kathi ni teng jongle, Pastor Seikhohen hi, hin seipha u. Naseiphat nom ule, Christa anei thu bou hin sei uvin lang. Mipha hi jong hin ti khoh khoh da ta. Ahivang ithi ni teng le jong jong a, miphalou khat jong chu. Aphat dan dan iti u chu. Jong chu kanom deh. Christa kanei bou hi kasong in, Pathen loupina dingin. Christa nanei bou hi song in lang. Nachonphat hi Pakai anga lahdoh da jeng u te. Ka ngaito te o. Ahasuerus lengpa hi jami mu thei talou chu na. Najah kha Bible nasim u le heve tau. Ahasuerus gambul 127 sunga vaipopa Ahasuerus hi jami mu thei talou chu. Imu thei lou phat na, khangkim lam tah hi thil kiboldoh kimelchihna lekhabu ahol ta. Thil kiboldoh lekhabu ho ahin hol le, achingpa hin koma thu agapeh le, koi in thilpha abol a, ama hi kipaman kipelou um jeng am, ati a, alekha sunpa secretary pa hi adoh. Mi khat vang um e, ama hi koi ham, ati. Ahasuerus lengpa thana dinga, nu kiso teni, Bigthan le Ethan, Zeres tamna. Hiche teni chu lengpa hi tha ding ati lhon chu. Hiche lungthim anei lhon hi, Mordecai, Ahasuerus a, Mordecai in ana hetsah chu. Mordecai in aseidoh jeh a lengpa kihuhdoh chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, tulai dinga Mordecai in lengpa kithana ding aseidoh khu kipaman kipelou hel ahi kisei pou. Hisang khun Haman joh kha thupi jing jeng nalai in ahi. Ahi jeng vangin la o, Pathen in thilpha kibolna lekhabu toh man kipe ho hin khu ni vang khun vete, Ahasuerus lengpan. Hiche koi ham, Mordecai chu kakou un lang, ati. Haman koma kasei ti. Tuna jong kala vel. Lengpan alunghai na mi ho hi idol, idol nati em Haman, ati. Lengpa, Haman in. Lengpa sakol pol chunga chun tousah hen lang. Alengpon chol silpe hen lang. Khopi sunga hin sakol pol chu kai lele hen lang. Lengpa najabol mi chu hitobang hi ahije, ti hen lang sam hen, ati chu Pathen thangvah in um hen lang o. Haman in kei eikibol ding ham, ati jing lai ahi, ti su ta. Hin lang, leng inpi kot bula, aboh abai a um jing Mordecai khu tichun gabol tan. Pathen thangvah in um lang. Leigam a jong hi kasopite ho, tunia hi koi hin thilpha nabol vang uva kiseidoh lou um ve tau. Thutah a nachonna jong kiseidoh lou chu. Thina lui gal gam najotna gam a hi, kachonphatna koi ding ham khat a thilpha kabol le nabol jong kiseidoh lou ding chu. Van khopi ni hi teng le, melmapa Satan hin sakol pol akai a, na achunga natousah a, Pathen lunglhaina miho chunga cham leng hen tia asap ding hi. Hallelujah, Pathen thangvah in um jo hen. Tunia dingin chan hin ngau tin, seikhel seival um in.